Ya tabi bala mayuh enggau semua kita ke begempuru ba ruai rumah panjai pengingat tuai kita ke sekali tu. Nya alai ke sekali tu aku datai baru nampung cherita empari ke bejuluk Tempan Besi ba tusun ti ke 28. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ka cherita tu ba senentang sida empari ke benung ngetu belelak sambil bepakai ke buah pisang, buah rampu enggau utai bukai ke bisi temu ba umai orang nya tadi. Lalu umai nya endang agi orang ke benama Entayin nitih ka padah reba nya tadi. Aaa nyau kenyang diri sida eh pakai ke utai dia tadi kira uma sehari dia sida perlu bebai mupuk mansang ngagai rumah tali laban deka berati gaya rumah nya. Amat enda jauh ga rumah nya ari sida ke duduk tadi. Dia enda berasai sida bejalai sida penyuning auh kukuk manuk. Kira uma sida penyauh ari rumah. Dia reba lalu mai sida iya ngelaung ari ujung bilik. Lebuh ke bejalai nya tadi sida sebuat tang naka iya penyimat meh enggai ke tak besatup enggau munsuh tauka kena peda munsuh. Nya alai nyau pemuas sida ke bejalai belubah-lubah. Siwa sida iya perlu datai ba endur ke alai sida iya ulih ninjau sereta beratika utai ba rumah tali en tadi. Peda sida iya rumah nya pen baka rumah nyelipan suba sama bisi kuta digaga ngelingi rumah nya tadi. Maya nya, rumah tu enda tentu bangat inggar iga taja pan orang mayuh da peda sida bekedayau sebelah tanah. Maya nya, rumah tu tadi enda tentu tau bangat inggar iga orang nadai entu bisi chapuh deh. Taja pan orang nya mayuh da peda sida iya bekedayau bejalai sebelah-belah tanah enggau sebelah tanju. Lalu ba mua penama pintu kuta nya. Reba lalu nunjuk agi sida sebuat jalai ke nyamai da tengah enti sida iya deka masuk diri ngagai kuta. Hari pan nyau lemai selemai sereta lalu petang. Sida sebuat lalu duduk dalam petang dia berunding ke pengawa sida ke nangkan ke nya. Lebuh ke duduk berandau bekedumu dia tadi nya baru baji madah ke utai ke deka dikereja iya ngagai sida. Tekenyit sida iya nemu neh ninga penemu baji tadi lebih agi menyadi iya naga laban enda nyadang ati iya bangat mutus deka ngereja utai nya. Nyadi ulih kita nyagam dalam ati kita din kini nama utai ka dikereja baji nya. Ya. Dinga ku dulu tu. Nyadi utai ke deka dikereja baji nya inya beketu. Baji tu deka ngerampas pala apai tali ke parai benung da sengai orang ba ruai. Ina kita penemu baji tu tadi tak lain ari ngurau bukai. Apu katai jalai dek ngereja nya dah. Kai orang enda meda dek nyemansang kiya ke. Pia ku madik iya naga nyaut iya. Aaa nya meh utai ke dikereja kitai. Utai kena kala diuji bansa nya. Pia ku baji nyaut menyadi iya. Sida sebuat sama enda memunyi ninga penemu baji ke deka ngerampas pala apai tali ke benung deh sengai orang malam nya ba ruai. Empari seduai apai iya Bujang Rengan pen sama bela beperening pangan diri. Mutus penemu deh nya unggal pia ku Bujang Rengan nanya baji. Ooh mutus unggal anang nanya ke dih. Iban peran. Nama udah mutus ati sigi enda rari ke utai bepantap belaban betapak mua udah suah dikereja. Tang ngambi pala orang ke benung disengai parai ba ruai engka jarang dikereja kitai. Kada bisi pia ku Baji. Tak mutus endar jaku iya dinga sida nya tadi. Udah nya tadi dia deh Baji lalu madah ngagai sida bekeni jalai iya deka ngerampas pala Apai Tali nya tadi. Ku jerita tuai kelia da baji tu bisi ngembuan pengaruh peregam biso iya. Tang orang nya nadai nemu iya bisi pengaruh nya. Indah naga ke endang begulai enggau iya menyadi iya selama lama tu ari menua sida da emperan din nadai nemu iya nya bisi ngembuan peregam biso. Nama guna pengaruh peregam biso ku kita. Nya alai malam nya tadi orang mayuh amat ba rumah tali laban ke nyengai apai iya. Semua bala sida kaban enggau orang bukai ke semak dia tadi sembarang ke ulih datai bisi dia magang nyengkaum sida nyelipan enggau sekeda ari manok sabung iya baka ugil siba enggau entain. Nyadi aaa tu nya ngangka tetu entain siku tu ukai entain ke ba rumah tali ne. Laban sida tu setamang da. Entain ba rumah tali nya mah sama ga kering lalu siku ari manok sabung tali mega. Nya alai bisi dua iku orang ke benama entain di menua nyin menya. Iya ke sama kering berani enggau berantu mega. Ya ketiban mayuh menema entain neh. Au. Malam nya sebedau baji tu mansa niki ke rumah dia empari bejaku enggau iya dulu. Nyadi pengawa kitai malam tu beketu ngambi semua kitai nya sama bela nemu magang lagi. Pia ku empari bejaku. Nunga aya iya baji nya tadi. Niki ke rumah ngerampas pala apai tali. Nyadi nuan aya ku iya ga nunjuk ke reba. Menselit ari ujung bilik ngiga bala kita empu iya ke ulih giga dik. Asuh sida nya bepadah ngan pangan diri enda tau enda rari malam tu. Ti ulih nyadi nya besemaya enggau sida iya dini alai kita betemu lalu nuan naban ke sida ngagai langkau umai ke alai kita ngetu tengah hari tadi. Aaa dia kita nganti. Nyadi kami bukai sama nganti ditu nganti penatai aya tu ari atas nyin. Iya enti bala sida tali tu tenyu nemu apai iya nadai agi pala urung dini hari lagi nya begau sida iya. Nya meh maya kitai nunu rumah lalu betachah enggau sida iya. Aku deka ngangau kaki aku engkalung ngambi ke bisi nyaup kitai bebunuh malam tu. Pia ku Empari bejaku. Nya meh tudah iluk seduai selanyat weh. Sebuti kena ga getar ninga Empari tu nyebut bebunuh. Kemaya tudah kala enggau bebunuh jara. Nya ga begiga ku jaku ke dibai empari belalai nya tadi. Sida iya. Meda seduai iya nyau berupai bendar irau ati, dia empari lalu nempap belakang seduai iya sereta lalu murus dada seduai iya mega. Nya, badu seduai takut agi. Udah tu, seduai mega deka berani baka aku enggau kami bukai udah tu. Pia ku Empari bejaku. Kira ke nyumpah seduai iya meh nya tadi. Jaku Empari tu sigi bisa laban iya kena sigi bisi batu taring belalang da bai iya ari menua orang da Panggau Libau. Nya alai nama utai da sebut iya sigi nyentuk sereta amat magang lalu enda ulih tipang. Nya alai ku jerita udah mah seduai nya tadi da tempap Empari nya dia dilu seduai selanyat. Tenyu asai ke pelut mata seduai iya. Seduai iya nya beperansang. Nadai takut, nadai nangi. Tang mah tenyu isin deka nguji ka pemerani seduai iya. Bari lalu bejaku baru, diatu seduai nadai agi takut baka ke udah. Nya alai laban seduai nadai kereban dikena seduai bebunuh ngelaban munsuh, seduai lagi enda tau enda nitih kaya baji niki ke rumah. Pemulai kita ari bangkai apai tali seduai enda tau enda ngeruntun terebai enggau kereban bukai iya ke ulih japai seduai dikena bebunuh. Utai nya bisi ayan sebelah ruai dia. Pia ku Empari bejaku. Nyadi diatu aku enggai enda magi seduai utai ke kemisi aku enggau semua kita awak ke kitai tu sama bebendar ngelaban munsuh. Kita anang nangi kita anang nangi sekali kali anang irau ati taja pan kitai deka tu nya tadi tak semina lapan iku aja. Tu meh maya kitai tu ngansing ke tulang enggau pemerani anak lelaki. Pia ku Empari madah ke sida. Aaa udah nya Empari lalu ngunsut ke semua pengaruh iya ke tau dikena bebunuh ngagai semua sida nya tadi tujuh iku. Nyengkaum apai iya empu Buya Renggan. Nya meh ku jerita udah chukup pengaruh nya da kena sida nya tadi dia da sida nyau betekerik ngeli sida laban ne udah chukup peransang sereta ngembuan pemerani deka bebunuh. Indah tudah reba ne enda tinggal sama da beri empari pengaruh nya magang. Sebuti ke nyau enda kekalau panjung reba. Nemu deh udah nya tadi laban iya enda kala ngasai kediri asai nya sumur idup iya ngelama tu. Ti aku asai tu ngelama tu duh pah aku tu deka ke ulun orang. Kada enda sida iya kini nyadi ulun aku. Pia ku tudah reba bechakap weh. Nya munggal ti nuan ulih malas nuan ga nangkap ulun kediri empu. Ngambi ke bisi di dibai dipulai ngagai menua dikin ila pia ku naga madah ke reba. Ada besai ketawa reba weh. Udah nya dipeda sida dalam petang ninga jaku naga nya tadi. Ari penyu jauh sejauh malam kira iya pukul sepuluh kitai diatu meh dia empari lalu ngasuh reba tu mupuk begadai-gadai. Begiga ke bala iya sebelah endur sida ke dasuh orang gawa. Tudah reba pa lalu bejalai ga belubah-lubah nuju kuta muak ari belakang rumah. Iya endang nadai penusah ngiga jalai ngenama kediri ke dalam kuta laban iya endang nemu dini endur ke ulih alai iya enselit ngemasuk kediri. Aaa umas iya meh pengelama tudah reba tu ke udah ninggal ke sida dia baji pan lalu mupok mega angkat bejalai nuju mua pintu penama kuta kira ka sepenikau meh ari sida ke begempuru dia tadi. Ilok seduai Selanjat pan lalu nitih ke iya ari belakang. Nyadi seduai nya tak Tubuh murus nadai bebai ke utai satu apa munyi ku jaku orang. Nadai beduku, nadai beterabai semua meh iya. Semina baji aja ke nangkin duku iya. Sereta sida angkat dia baji lalu ngusak batu emperegam bisu iya nih. Nuan pia ga batu emperegam bisu. Nuan meh dikarap ka kami tiga bejalai tu legi. Awak ka musuh tak jenuh enda begau nadai ngachau. Sama bela jenuh enda chapuh awak ke sida tak agu lalu isu enda nemu bejaku. Awak ke sida tak semua beli diau diri lebuh meda kami mansa. Awak ke sida enda tau engkebut enda beringut. Ngasi sidi bisa nyada dik pia ku Baji. Ngusak batu emperegam bisu inya tadi ke dikebat ke iya ba sintak sirat iya dia ba punggung iya. Udah nya tadi baru sida tiga iya iluk enggau Selanjat lalu bejalai nuju mua pintu kuta. Haa diatu kitai ninggal ke sida baji enda lama lalu ngenang sida empari ke nganti da tanah. Nya alai sida lima perlu berundingka bagi pengawa ke deka dikereja sida lebuh ke ngalah ke rumah tali nya. Nyau pengelama sida ke ngiga penemu dia sida iya besetuju ngasuh Bujang Renggan apai Empari tu baka ke udah mega. Niki ke perabung lalu nyelup atap rumah tali nya tadi. Nyadi empari deka nyatuk orang niki ari puting setak lalu iluk seduai Selanjat diasuh beripa ke bala munsuh ke rari terjun ari rumah ke tanah. Aaa udah tembu ngaga atur nya tadi sida iya ngalah ke rumah tali nya tadi dia empari lalu nunu urat kara. Iya nya uhh ubat pengaruh ke diberi aki iya engkalung ne urat kara mali. Laban ka sekali nya ku iya sida iya amat bebunuh ngelaban munsuh. Empari perlu besampi lebuh ke nunu urat kara mali nya tadi. Oh nih diaki aku engkalung kelapung iku ti ke buban pengerinan babi bindu. Ku Tung Angau nesau dih agi ngambi ke dih nyedatai mai bala di ari nya nulung mandung mantu kami ke sekali tu. Munsuh tu amat mayuh agi nya alai nuan mega mai ni naka mayuh bala nuan nya ngambi ke bisi nyaup kami bebunuh ditu. Kita anang ngerindang diri agi laban kami tu nyau deka nyerang rumah munsuh enda lama agi. Pia ku Empari bejaku ngangau kaki iya Bujang Kalung Kelapung Iku buban pengerinan babi bindu enti tadi lebuh iya ke nunu urat kara mali enti tadi. Peda kenu asap urat kara mali nya udah ke dituchul iya tadi tak entali kenu asap tak terebai meresap ke dalam kampung ti. Ya, lengka ka ga sida nya kitai diatu ngenang tudah reba ke dasuh sida iya pesau ngiga bala iya. Ngambi ke sida nya jampat ngerari kediri sebedau rumah nya angus. Sereta iya tetemu ke dinding kuta nya bisi sawang mimit muak ari ujung bilik dia reba lalu nselit ngemasuk diri ke dalam. Iya enda berani ngayan kediri laban iya nya endang nemu orang nya sigi ngiga iya. Laban tudah tuai ke enda tentu besai ka tubuh deh dia iya nyamai melana kin kitu keh ngelalai kediri sebelah petang dia. Nyadi maya nya orang endang begempuru deruai magang din semina sida ke nyadi ulun orang aja bisi ayan sebelah bilik. Laban ke dasuh orang nya tadi bepanduk ke utai sebelah dapur. Da nya reba lalu niki ngagai tanju bilik enggi uhh sida tali nya tadi. Lebuh iya nyeling ke dalam dia iya bisi peda kedua iku ari sida semua ke benung dedugau ba dapur. Nyadi bala munsuh bukai tadi. Bisi ga dia. Udah nya reba lalu ngangau, ngangau ke seduai nya. Kenyit nar seduai iya ninga orang bisi ngangau ari tanju dalam petang. Terubah bisi ati takut seduai iya tang nyau kedua kali reba ngangau tadi dia seduai nya lalu ngelala nyawa iya nih. Tak betul-betul nya nyawa reba da dinga seduai iya. Kitu kitu dulu enda lama. Anang sampah siko aja kitu. Pia ku reba bejaku sambil betelai enda inggar ari tanju nya tadi. Ninga nya dia siku ari seduai nya lalu mansang ke tanju kin. Datai dia dia reba lalu madah pasal utai ke enda tau enda dikereja sida malam nya. Ingat ah. Anang enda bejimat kita begiga enggau pangan diri. Anang sekali-kali temu orang lebih agi sida tali sembilik. Pia ku reba madah. Nya nya reba lalu madah ke sida iya enda tau enda rari enggau jampat malam nya lalu betugung ba endur ke udah dipadah ke iya sereta sida iya ninga orang nya begau. ke rumah angus. Udah nya reba perlu nurun baru ke tanah lalu niki ga ba dapur siti agi kalai iya nya tadi bisi meda orang sama bela bisi ayan dia. Ya lengka ka ga pengawa reba tu dah. Ka ngiga semua bala iya nya tadi. Lalu diatu kitai nya ngenang baji ke mai iluk seduai Selanjat niki ke rumah laban deka ngerampas pala Apai Tali. Iya ke gali gegaring ba sapat deruai tadi benung da sengai orang. Ingat ke tu. Seduai dilegi igat. Anang ke bukai tak bejalai entudi aku aja. Anang merening agi orang. Ingat ke nya. Tensam ke mua seduai bejalai nitih ke aku. Anang malik kiba anang malik kanan. Pia ku Baji madah ke seduai tadi. Seduai sama nganggut kepala. Udah nya sida tiga perlu bejalai nuju mua pintu kuta. Sereta sida tiga datai dia, bala jaga ke dia lalu merening sida tiga aja enda ngetan ke sida lalu enda mega nanya ke penatai sida tiga. Tak baka kena meda jaga nya tadi. Datai ba pala tangga dia sida perlu merening ke tengah laman kian peda ke nuka mayuh mayuh mensia ke duduk ngelingi uhh sapat ba tengah ruai ukai tengah laman ba tengah ruai ka alai bangkai apai tali nya tadi. Tiga belah ruai muak ari pala tangga endang nadai mensia nama nya tawas lebuh orang nyu betugong din tengah rumah. Malik baji ngagai penyurai dia iya bisi meda puak dedai orang dia. Iya lalu ngeruntun puak nya lalu dibai iya mansang ke setak kin. Nyau ke lama lama sida tiga ke bejalai tadi dia sida pan lalu datai ba tugung mensia mayuh nih. Datai dia, dia baji lalu ngaga diri sesirut nyabak. Orang sama malik magang ngagai sida tiga. Ninga baji ke nyau sesirut nyabak dia diorang ke kena pansa sida apan lalu bekesirut mega nyau sama nyabak nitih ke baji nya tadi. Ilok seduai selanjat pan nyabak ga ari belakang baji. Nya alai sida tiga iya pan lalu bejalai ensara ke tugong mensia mayuh mansang ngagai sapat bangkai apai tali nya tadi. Maya nya tali empu nadai duduk deruai iya udah tama ke bilik laban bisi deka ngambi utai ari bilik. Tang bala sida nyelipan bisi duduk dia. Lebuh ke peda ke orang tiga iku mansang ngagai sapat nya tadi nyau enggau sabak-sabak dia sida nyelipan pa nyu asai ke deka pansut gai matau. Nyu bela sinu ninga sida ke nyabak nya tadi sida tiga nya nyu bekedui. Lebuh nya udah tama dalam sapat dia dibaji meda. Bisi dua iku indu duduk dia. Siku ari sepiak lalu siku ari sepiak bangkai apai tali yen tadi. Nyelai meda orang nya bisi datai enggau sabak-sabak dia seduai nya lalu duduk tisi agi lalu melakang ke sida tiga ke nyabak nya tadi. Baji perlu duduk nunga pala apai tali nya tadi. Besuyuk. Tauka beseruyung ngena pua kumbu ke dentun iya ba ruai di setak din tadi. Pia ga tudah iluk, seruai selanjat lalu duduk ngimbai baji. Siku ari kiba, siku ari kanan. Nya mah ku jerita ne, sabak baji makin lama makin inggar-singgar. Pia iya nyabak, pia iya ngeram ke duku iya ba rekung apai tali. Orang ke ari luar sapat sama bekedui nyabak sereta rekung apai tali en tadi udah putus digelar baji nya ngena duku iya. Iya perlu ngerenut pala nya ngena pua ngagai dada iya. Udah nya iya pa lalu narit pua ke kena ngebap bangkai nya tadi lalu nudung empangan rekung apai tali iya ke udah nadai agi pala. Aaa udah nya sida tiga lalu angkat lalu belubah-lubah ngemansut ke diri ari sapat nya tadi. Lebuh ke pansut nya sambil ngerenut pala nya tadi baji endang agi ngaga diri nyabak. Orang ke duduk ba ruai enggau ngelingi bangkai sama tegenung berening sida tiga ke bejalai lalu kedua nya tadi mengkang nyabak. Datai ba ruai ke puang tadi dia dieluk seduai Selanyat lalu ngambi tuku orang ke betekating sebelah tiang. Seduai iya lalu sama-sama ngambi terabai siti siku. Udah nya sida tiga lalu beguai-guai nurun tangga lalu terus. pansut ari pintu kuta. Bala jaga ke kena pansa sida tiga nyau betelengu, beterangap. Tak baka ke merening uras ngapa sida iya meda sida tiga nya tadi. Ngeruntu belanda mansa sida iya. Sida tiga pan lalu ngempu kediri masuk dalam petang napat sida empari. Datai ba sida empari dia naga lalu nanya Baji. Nah kati utai ke diambi deh keh ulih? Pia ku naga Baji lalu nyua ke utai ke dibalut iya ngena pua nya tadi ngagai naga. Naga lalu muka bungkus nya sepi ata pala mensia. Laban utai ke petang enda dep peda. Tang naga endang nemu baji tu tadi mujur ngambi pala apai tali iya ke benung deh sengai orang ba ruai. Nama digaga amat men naga meda menyadi iya baji ne tadi amat chukup berani ngambi pala munsuh ke mati benung deh sengai orang. Pia ga empari seduai apai iya. Iya. Jangka ku bisi ke enda kita udah ninga cherita. Ukai cherita ulu-ulu tu orang kelia endang sigi amat ulih ngerampas pala orang ke benung di sengai ba ruai baka enggi baji tu ke ngerampas pala apai tali. Bisi bisi tang enda mayuh. Iya ke ulih ngereja nya tadi nya bala kena chukup berani orang kena bisi orang ngarung bisi orang nulung. Nya ku iya enti iya kitai diri berani pak kitai sema jaku kebal pak kitai ti nadai orang nulung aaa mandung kitai nunjuk ke jalai enda meh ulih. Nya meh baji tu tadi laban iya siti pengaruh iya ke bisa iya nya laban pengaruh peregam bisu iya nya. Ya orang ti nadai ibuh ne meda sida tiga iya mansa tadi. Tak baka ke enda meda, meda tang meh enda pansut ke jaku nya reti pengaruh peregam bisu tu. Nya orang kelia beguna amat pengaruh pengaruh peregam bisu tu kena orang ngerampas utai. Ya. Lengka ke dulu tu au ba tusun ke 28 tu cherita empari tempan besi tu lalu kitai ninggal ke nangka tu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ke 29 ti ka datai nyi ila. Mupuk ku au bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Lakas sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu Damu ya sigi.